Directorate of Handloom and Textile Government of Manipur na sinduna National Handloom Day gi thorong asi pangthok-khre. Manipur gi phisa lonsa gi tradition asi lamdam asi gi khunai amadi chana lonchat ka yam naknaba mari leinai. Artisan amadi designer sing punna thabak tawminnaduna traditional identity ngakna anawwa product sing puthokpa changi haina Manipur gi Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal na phongdokkhre. Palace compound leiba city convention da Threads of Tradition Weaving Culture Through Handloom haiba theme da pangthok-khiba National Handloom Day gi thorongga mari leinana Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal na hai Manipur gi oina handloom asi phi machet amada khut cha haibagi haithoi singthoiba utpada natte generation kaya gi puduna lakleba heritage narrative ni lamdam asida leiba artisan singi haithoi singthoiba amadi kathokpa aduna Manipur na National Handloom Map da chap chaba phida ama phangba ngambani Manipur da nupi na henba weaver lak ani makhai leiri design motif chatret ke yankhai amadi handicraft item kuntaruk leiri state government na handloom amadi handicraft ki sector ahen wa mityeng thamduna state ki development gi critical engine nama oina lauri state amadi center gi mityeng makhada lamdam asigi weaver amadi artisan singi oiba chokot thorangi scheme amadi project kaya paikhalli National Handloom Program gi makhada Cluster Development Project Infrastructure semgat sagatpa Marketing Promote tawba Branding semba DBT amadi Weaver Mudra gi makhada Financial Assistance piri Handloom Census amadi Weaver ID card semduna hena transparent oina Weaver singi yaifanaba thabak tawri State asi handloom gi sector yamna khumang chawksenba ngamlabasu weaver singda senthang piba marketing gap raw material gi awatpa amadi modern design gi training piba yawna khudong chawa kaya amadi mayoknari common handloom workshop handloom intensive block singda samba youth entrepreneur promote tawba lamdam masigi weaver singbu global market ta link tawhanba mathau tari haina chief secretary asina phongdokhi ngasigi thauram maduda textile commerce and industry gi additional chief secretary Anurag Baspai NIFT Shillongi associate professor Aurinita Das handloom and textile directorate ki director Elangbam Jiten Padmasri Machan Sasa Padmasri Radhe Sarmi Silpa Guru G Shanti national awardee K Medha yauna state asigi tongan ba district singdagi lakpa yamlaba weaver artisan kayana saruk yaki thauram maduga mari leinana National Handloom Development Program gi makhada Senapati District Laruk Chingda leigadaba Small Cluster Development Program SCOP ama Chief Secretary na launch tawki thauram maduga mari leinana Chief Secretary na Padmasri Machihan Sasa honor tawbibaga loinana Chok lisingani kulumdoi kunmari gi handicraft state award amadi outstanding craft person singda financial assistance su khutsin nakhi We welcome you all to this remarkable homage to the hands that do not Hazaraba Ligla Masibu, Maru, Directorate of Handloom and Textiles Government of his immense grace and significance to Manipur. We warmly welcome. Let us reaffirm our support for the artisans of Manipur. National awardees and leading entrepreneurs, Srimati K. Medha. Dr. Punit Kumar Goyal, sir, IAS Chief Secretary, Government of Manipur for gracing. And we presence and encouraging innovation within each national awardee will receive a cash